Hola, buenas, mi gente hermosa, ¿cómo están? Acá estamos, un video un comentario que me hizo sentir medio mal y quería decirle que no pongan esos comentarios malos porque me hacen sentir mal a mí. Y bueno, solamente quería decirle eso porque, bueno, me toca responder también, me toca responder y bueno, gente, este es el comentario, se llama Lucas Sarmiento. Bueno, no me importa cómo se llame, pero eso, gente.